Terapi jenengan. Iya sing bapak kan dhisik kan paru-paru nemen gak iso tangi kan wis ditandu. Nah, akhirnya iso mlaku. Mari mongkon maneh Pak, mari tiba kepleduk sikile aku gede ya ngene. Pas bulan tunggal. Bulan tunggal. Nggih. Sing pertama temen iku bulan tunggal. Pak sinten namine? Jumari. Pak Jumari penyakit loro iki. Ini Pak pemerasan kok migrain. Oh, anu. Aduh, aku loh ya. Saya buka sekali. Belok air. Wis sampeyan ada mungkin bilang iki sampeyan ada nasi. Pak Jumari ya. Nggih. Lama hari lah ikan dibongkar, ambil tebu. Jadi penyakit juga. Enggak. Ini depan koma gak apa siap. Jangan dibuka tegak ya. Nah, bunyi kan? Iya. Cedut gitu ya. Ah. Nah, itu yang apa namanya? Itu yang terkilir lah kasarannya. Yang garai bapak pusing-pusing bunyi terasa di sini ke kepala kan ya? Iya. Lu malah dikit udah merah. Ini loh, udah merah kan? Belum merah kan? Belum. Tapi lutut kanan ki gemai iki kadang kayak ini kenapa ya Pak ya? Nah, makanya ini kan satu mas itu kan keluar dari apa namanya yang sakitnya itu kan gitu. Iya. Dirka nggak ini Dirka. Atau ke sini. Ini. Sekarang kepalanya lebih ringan. Iya. Lebih ringan ada kan sejujurnya. Ya kayak enak. Enak kan? Ternyata dia habis ketarik yang dicet tuh gitu tadi itu ya. Itu ketarik itu kakinya kepalanya. Ya bapak ini sawan Dikit-dikit pusing. kayak banyak loh. Baju nunggu. Yang ini enggak nakal. Iya, aneh. Cak main bayi apa? Chandra mek Dirga iki sak sintel. Gak anu, gak keren. Chandra mek Dirga, Chandra mek anak Indah Sami. Harga kuwi sak sintel. Terus anake Mas Ahmad Sulaiman tadi iki. Enak. Kalian Enak Wanda. Enak. Enggak pusing kan? Ya berkurang lah. Berkurang ya? Ke kepala-kepala ini sekarang hangat ya? Heeh. Lurus sekarang. Tangan apa kaki? Ya, siap. Kalau nyeri drum kayak gini kenapa ya? Kalau lanan jadi tanda nek Pak siapa namanya? Jumari. Ya wes lho liyane. Orang juga liyane kan engel-engelan koyo kasar dhewe. Rebutan orang Ini berarti asam atau apa ya? Iya. Pokoknya ya itu, pokoknya yang kayak campuran itu yang kayak cenderung di sini kan ya. Kenapa Pak? Lumayan. Lumayan apanya? biasa cocok, tapi ora dingin. Pusing kan salah itu. Meditasi. Mau teriak ini di malam. Dolan ke munggah. Terus aslikan dulu. Panas. Apanya panas? Kok nggak ada koreknya kok panas? Diliang. Iya.
Oh, nggak ada koreknya kok, Pak. Enggak kosakata dulu bahasanya lebih rusak. Oh, nggak ada koreknya kok, Pak. Jangan tunggu. Siap. Mulai apa ya? Saya pulang nggak apa-apa, Mas? Iya. Tengah ini. Loro apa, Kak? Enggak. Oh, enggak, tengah-tengah tadi tengah-tengah lorong tuh ya pancet. Cuman Kemeng. Kemeng bengkak ya. Iya, bengkak itu gara-gara bisa sampai dicukit kok gak dicukit wingi. Aduh. Kok ada, Mas? Jangan. Untuk kunci. Nah, Satu menit. Enggak main. Cukup sudah tidak perwakilan. belum ini. Ada ini kemana ya nggak paham juga. Ini untuk semuanya apapun orang-orang tertentu dan itu nggak paham. Ya iya, aku ya paham. Masalah semua Ya? maksudnya. Saya tidak masuk juga. Mungkin gini. Enggak, mesti gini loh. Contoh aja ya. Kayak siapa orang tuanya pada kemarin itu? Nah itu, Bayu. nah itu harusnya kita kasih juga. Iya, Iya harus. harus itu. Harus Harusnya kita mau pilih cemburuan sosial. kalau ya bukan cemburu kan. Iya bayar rumah kamu di Persamaannya itu enggak. di beda-beda. Apa panas apa? Nanti kan kesana. Eh? Sarap mata. Aneh lah. Prada itu bisa mikir juga ya. Teman sing di mripate yang besar iki sing Ya, kan itu yang bersangkutan untuk si pradanya. Nah, dewe-dewe seniornya kan ya harus mikir. Ada terang-terang. Ora iki ora. Ya iya, Bang. Ya, ngono. Kan lho. Kenapa? Apa orang-orang Sampe di sini lagi sing duduk sampe tekuk-tekuk lagi. Heeh. semua sebenarnya kan sama dengan diri dari warna aja gitu loh. Sampe di sini lah. Kalau si lain kalau di masjid itu gak nyampe 10 menit sih kentang. Sekarang enggak. Tadi itu dibuat sila gini, macam dulu. Tadi buat duduk gini, sila gini. Iya. Tadi itu terasa kepuk-kepuk apa? Sama Chandra. Terasa kayak ketarik gimana gitu. Kemeng lah katanya. Ngobrol sila. Iya, biasanya hari-hari biasanya. Anu, semutan. Ya kesemutan kayak gini. Kan sekarang enggak ada ini. Berasa panas. Kayak sing nang ngene Mas Didi. Aku ya ora roh aku ora mlebu grup, ora monitor kok ora. Kok orangnya rame. Tiba-tiba ya itu. Kalau sering masuk angin. Enggak nanti. Kenapa? Bukan sering masuk angin. Bapak tadi kan tak pegang di sini. Bunyi ceduk. Cuma yang dipegang di sini kenapa bunyinya yang di sini? Ya kan gitu. Itu kayak otot ketarik. Ya sering pusing, ke mata itu bisa rabun, bisa apa. Tadi kan bapak semua rabun. Iya, gak enak lah. Iya, maksudnya itu beliau. Iya. Iya. Sekarang coba lihat langsung itu gimana? Kan enggak, kan enggak sekarang. Makanya itu saraf-saraf itu berarti ini ke kepala, ke mata. Karena titik apa ya namanya? Titik sarafnya itu kena. Makanya dibuat terang, dibuat dulu ya enak. Badan capek-capek itu terasa segar. Betul enggak? Harap ya. Ya bukan berharap, pedulinya itu. Ini kan Bisa beda no. Iki, ayo, oh iki ora. buat mesin lari, maksudnya buat gerak gini. Wah, yang tahu itu. Yang kaki sakit itu gimana gitu. Ya enak, Pak. Hah? Enak. Enakan kan? Iya. Ke leher gimana sekarang? Enggak kalau sekarang Saya cok Enggak, gitu kaku. kalau tadi kan kaku. Wah, aku Pak rasa